Oke. Pertama saya minum memang bener Pak, susu ini ada manfaatnya. Cuman saya lesu. Iya. Badan saya nggak ada tenaga nih sama sekali. Begitu saya minum terus, alhamdulillah sih. Iya. Ini saya berapa saat, ada Pak? manfaatnya. Habis berasa saset mulai kerasa seger. Nah, mulai saya segar, saya habis 6 saset. 6 saset. Iya, nyampe 10. Iya. Tuh, baru saya alhamdulillah. Enakan. Tuh, rada enakan. Makan juga enak. Tuh, Tidur bisa gimana tidurnya? Tidur juga alhamdulillah sih. Enak ya? Iya, tadinya saya nggak bisa tidur juga bisa tidur. Ini udah habis berapa saset nih Bapak? Saya mah hampir habis 20 mah. Oh 20 saset? Iya. Oh iya. Alhamdulillah ya. Namanya siapa gitu? Namanya Suarsa. Jadi kalau yang lain kalau mau konsumsi susu Profit jangan ragu ya Pak. Kagak sih, ya bisa saya yang udah ngerasain gitu ya. Betul. Ngerasain nikmatin namanya makan susu ini. Itu alhamdulillah sih. Penyakit. Penyakitmu ya? Saya penyakit terus terang aja ya. Batuk, paru-paru. Kena juga. Iya. Tuh. Tapi alhamdulillah tadi ada batuk darah kayak kagak. Alhamdulillah. Iya, tadi ngeluarin darah saya. Iya. Batuk darah sama sekali. Sekarang itu tadi dicek paru-parunya nggak ada ya? Iya. Iya, alhamdulillah waras. Alhamdulillah. Tuh, maksudnya masih lambung. Iya. Terusin aja minumnya ya Pak, sehari 2 kali ya. 2 kali ya. 2 kali sebelum Cuman lambung. tidur, bangun tidur. Mudah-mudahan nanti untuk lambung kan ini ada mineral alkalin bagus untuk mencegah terjadinya peningkatan asam lambung. Jadi ini bagus juga. Kalau untuk paru-paru ini ada klorin Bu. Nah klorin ini hanya terdapat tinggi di susu Profit. Susu Profit ini dari susu kambing etawa, klorinnya tinggi. Klorin itu apa Bu? Klorin dan beta kasein itu adalah antibiotika alamiah atau antiseptik alami yang hanya terdapat di susu. Susunya bukan susu sapi, susu kambing etawa ini tinggi. Sehingga kalau ada radang, infeksi paru, bronkitis, TBC, terus penyakit pneumonia, ini sangat bagus. Dahak kalau kita habis minum gini ya. Dahak gitu ya. Keluarnya gitu Mudah. mudah. Nah, ini kehebatannya luar biasa ya Pak. Lah iya, mudah. Dahak. Tadinya kan sulitnya dahak nempel ya. Nempel. Keras. Kalau kita batuk gitu. Kalau sering minum ini, alhamdulillah sih. Alhamdulillah. Iya. Nah, jadi ini susu ini Pak, kandungan dan komposisinya adalah susu etawa murni, creamer, gula jagung, dan royal jelly. Jadi ketika mengkonsumsi susu kambing etawa plus gula jagung, itu dia tidak bikin kental dahaknya. Tapi kalau minumnya susu kambing plus gula itu bisa kental Bu. Ini gulanya gula jagung. Nah ditambah yang namanya royal jelly. Royal jelly teh madu Bu. Kalau madu royal jelly ini disebut royal jelly, dan ini bisa membantu menghilangkan peradangan, infeksi, termasuk radang paru-paru, radang tenggorokan, dan yang lain. Iya. Jadi amandel. nah betul. Jadi di tubuh dia bisa membantu menghilangkan peradangan. Mungkin salah satunya Bapak minum susu ini radangnya hilang, jadi dahaknya mudah keluar. Mudah keluar. Nah, Tuh, tadi benar darah saya mah. Batuk darah saya mah. Kenapa darah? mudah-mudahan Bapak setelah konsumsi susu Profit ini sehat walafiat ya Pak ya. Amin. Allah diberikan kesehatan yang optimal. Itu ya Pak ya. Terima kasih Pak. Sehat ya buat keluarga semuanya. Alhamdulillah. Amin.